Make we do am sharp sharp. You know say na when your DSTV expire, you go come dey appreciate advertisement. No time. Only you come dey watch advertisement, you come dey get storyline for your ear. Abeg, I just come here come beg. You no get how I want to be, all that na that. See, all of una wey read, apart from people wey be theatre student here, thespians, any course wey una read, I wan beg una, make una go dey practice am. Because the way all of una suffer go school finish, dem come ask you, "What do you do?" You say, "I'm in the street." Street don full o. Make una find crescent, enter avenue, lane, make una enter. Street don dey tight o. You no go spend 4 years finish come street o. If na street you wan dey, for dey am from beginning o. Una dey hear me now? I just come beg una. That's why for other country, when you hear professor, the things you hear with them is innovation, inventing things, resource, providing future solution to even future problems. Nigeria, what do we do with professor? We dey use dem count election, election no still correct. How far? Osun State, na so dem spend 18 hours count election. We dey use our fuel dey watch dem, dem come back say conclusive. How many alphabet dey conclusive? Wey dem use one day take count am. So I just dey beg una, anything wey person read, make person go back there. Na during Jonathan, na everybody fair. Since wey Buhari come now, some people now dey like Ghana flag, dem black, dem fair. Na before you dey see people dey drive G-Wagon, dey blow everywhere, dey wind up o. For Abuja now, person dey drive G-Wagon, enter filling station, buy fuel 700 naira. Things don red o. Na before landlord dey shout for you say if you cannot pay house rent 2 years, pack out. For Abuja now, na your own landlord dey call you say, "My brother, 50,000, send to me. Send to me. I cannot have a house and be suffering. Send to me." No go there. I dey tell you now, before you go come this kind event, see everybody carry hair 200,000. Now Team Natural don bedevil girls o. Na everybody dey use their hand coil their hair now. Things don normal. Na before you go give person ticket for this kind show, you go carry girl from Lagos University dey come here o. Since wey these things happen now, men don know say their wives are less expensive. Once you give the ticket, say, "Give me for my wife. Give me for my wife." Responsibility now don besiege us o. Nobody get time for problem again. But I dey tell people, whether you like it or not, the problem wey we get for this country, one issue dey wey I need to address. Who dey control this thing? Put US coat of arm for here. If you see that coat of arm, even you, you go know say everything for the coat of arm, e rhyme with the country. Now, look am well. Count the arrow wey dey here. Na 13 arrows. E dey tell you say the full US na original 13 states na im be dey there. Count the leaves wey dey for this olive branch. Na 13 leaves. Google am. To further reiterate say na 13 states na im dey US. Now count the olive fruit. See them. This seed. 13. Still on the 13 state. Now see the star. They place am 1, 4, 3, 4, 1. 13. Na im dem dey. Now see where US dey for im heart. They come write E pluribus unum. Oh God. Una no dey follow. Meaning, many out of one, united one. Now, you see this eagle, as e face here so, olive means peace. E simply tell you that US dey give you the option of peace. First, any day wey this eagle face arrow, your country no get where to face. You guys will be faceless. No go there. Everything for the coat of arm well. One animal. Put Nigeria coat of arm. Put am. Animal fair too much. Na im make monkey, thief, snake, because na their guys dey protect the country. The thing na dem get am. Now, see the girls, the horse, instead wey dem for hold Nigeria well, dem use one hand and one leg. Stand like slay queen. Stand like slay queen. Wey dey go queen loss. Put am, hey, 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 put am there. See am, see am, see am. See am. Yeah, you understand me? Yeah, you understand? Remove am, put another one. Put the real coat of arm. Oh, remove this girl. E too dey stand like this. This girl wey her hips dey come when she like. Remove am. You understand? Now see the full country. There na River Niger, River Benue. Here wey dem meet na Lokoja confluence. All this place for Nigeria, dem no tell us say all this black. Una know say oil no dey anywhere for Nigeria coat of arm. Oil wey dey survive us. All this one na agriculture. Still yet, we dey bring stew from China. No, no understand me. Now, Google this thing wey I wan tell you. Google am. Wikipedia say the The red flower which are incorrect, the yellow flower which are incorrectly showing as red, e dey Wikipedia. That means even Wikipedia know say the country not correct. Now, in a country where you have over 190 million persons, 30,000 professors, 150,000 PhD holders, 20 million master degree holders, more than 15 million BSc holders, you get 50 million WAEC certificate holder, more than 70 million primary school certificate holder. Why are we going to submit something to Wikipedia when we know it's not correct? Wetin we dey use school do now? That's why I dey suggest make we stop school, make we use graduate wey get finish.